الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. Ini mabaya' simana. Kawan natu' in-explain sin Allah, tiyap pagkajari dayn ha lupa' iban langit. Tiyap pagkajari niya, unu in kinibutang niya ha lupa' iban kinibutang niya ha langit. In tawag natu' duun, ayat, manga pagkata'uhan, power sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In question, in manga tawag sin Qur'an, biya' kita di' magpikil. Sa' amu in manga biya' pangyari sin Allah. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها. Mayta' laung sin Allah di' magpikil, di' kapapangyari ha langit yan. Siyu in makagaus kaniya kapapangyari ha langit yan. Wayruun ha, gusti mahulug. أفلم ينظروا وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Mayta' laung sin Allah di' magpikil in parakala' sin piyapangyari sa baran niyu. Mayta' laung sin Allah di' mangabut sin akal niyu. Siyu in makajari mapapanjari sa manusiya'. In hal niya, pila tahun na anda di' mag-overheat. So, pag manusiya' in mapapanjari, maski unu pabrika, Toyota, Nissan, Mitsubishi, so, pag in natu' 5, 10 years, 20 years, 50 years, mag-overheat na. Mayta' kita ini mag-overheat. In hal niya maski natutur na tanda. In katan-katan niya, laung sin Allah pikilan. Mayta' yan, in katan sin Allah pikilan natu' in katan-katan niya. Langit, lupa', piyapapanjari kaymu, piyapapanjari sa suga', bulan, bituun, dagat. Unu in purpose? Unu in kahanda? Supaya mu siya kaingatan. Amu ini in surga' ta kahanda, supaya mu siya kaingatan. Pasal apabila kaingatan mu in Allah, masumba mu siya. Apabila masumba mu in Allah, dimayaw na in dunya mu iban akhirat. Ini surga'. Umingat, ilahun in mapapanjari. Unu in purpose? Supaya kaw makasujud kaniya. Unu na isab in purpose sin sumujud pa Allah? Ay supaya kaw sumanyang sa dunya sambil manfaat dunya. Yan lang in step sin parkala' sin dunya natu' ini manga tuwan. Meaning niya, apabila in manusiya' kari makakila pa Allah, ibutang mu na makakila, malaingkan wrong. Biya' da isab Christian iban Yahudi. Kiyakilahan nila in Amahan malaingkan wrong. Ya. Maski unu in kamayaman nila, di' matawag sila nagparasahan sa dunya. Pasal wala' sila katan manusiya', wala' nakakila sa nakapanjari kaniya, never siya sumujud kaniya, never. Apabila in manusiya' kadi sumujud pa Allah, di' na dihilan sin Allah sa kasannyangan sa dunya, sambil madtu pa adlaw kiyamat. Wayruun. Ya. Bali tumtumun natu' in sa'ada. In Christian iban Yahudi naglalawag sa kasannyangan. Amu hadja na way nila kiyabatukan. Katan-katan manusiya' ha babaw sin dunya naglawag sa kasannyangan. Sa'ada laung sin Arab. In Christian naglalawag sa kasannyangan. Wayruun siya mabaya' sa bukun kasannyangan ha babaw sin dunya. Damikkiyan in Yahudi, biya' yadtu da isab. Damikkiyan Muslim, naglalawag da isab sa kasannyangan. Malaingkan, never natu' kawatukan in kasannyangan sa dunya sambil madtu pa adlaw kiyamat. Ya sa tabiya' na hatiun mu in napapanjari kaymu. Ha uliyan sin panghati mu sa napapanjari kaymu, sumujud kaw kaniya. Magad kaw kaniya, magad kaw sara kaniya. Ampa kaw dihilan sin Allah ha kasannyangan di ha babaw sin dunya, sambil madtu pa adlaw kiyamat. قوله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Hisiyu-siyu laung sin Allah in ha babaw sin dunya, amu ini ipun ku, mag-amal sa marayaw, insaktu, usug iban babai, ubus kiyakilahan nila aku laung sin Allah, ampa sila simujud kāku'. فلنحيينه حياة طيبة. Mismu laung na mayta', tukbalan ku siya, dihilan ku siya sa kasannyangan sin life sa dunya, iban sa adlaw kiyamat. Ayat ini mayta'. Ya. Hangkan in manusiya', di' makakila pa Allah, in resulta niya, di' magsambahayang. Aturan niyu niya, katan-katan manga tau, di' magsimujud pa Allah, in meaning niya, wala' siya nakakila ha napapanjari kaniya, wala'. Tigidlum bitu-bitu. Manusiya' usug iban babai, di' magsambahayang, tigidlum bitu-bitu in panghati niya sa napapanjari kaniya. Asubuhun mu siya, hisiyu in napapanjari kaymu? Laung niya, Allah. Puting niya sa, di' na, bukun siya tubunan. Bukun mu na, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Kaw mikabunalan nakaingat, sumujud. Sumujud siya, Allahu Akbar. Mikabunalan tuud na, nakaingat sa napapanjari kaniya Allah, in napapanjari sa dunya Allah, in nagdihil kaniya riziki Allah, in resulta niya sumujud. Allahu Akbar. Hangkan in katan-katan manga manusiya', mamung sa, La ilaha illallah, di' maglima waktu, di' magpakikaputing. Di' magpakikaputing niya. Allahu Akbar. Pasal in meaning sin la ilaha illallah, wayruun patut sujudan, tunggal Allah. Ubus di' magsambahayang. Yan in resulta niya manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Hangkan ha Qur'an nahipu'. Nahipu' in Qur'an sin laung sin Allah, aturan niyu ba in langit? Aturan niyu ba in lupa'? Aturan niyu ba in suga'? Hisiyu in napapanjari yaun? Mayta' in maglaga'? Wayruun bayad mu monthly. Allahu Akbar. Na apabila laung sin Allah kakaingatan mu in wayruun napapanjari, nagkuntru ha yan. Yadtu in Allah, makasujud kaw. Makasud kaw sa masjid. Allahu Akbar. Na, apabila manusiya' makaingat sa napapanjari kaniya, ampa siya sumujud, dihilan na siya sin Allah sa sa'ada. Ibig sin sa'ada ini, kasannyangan, ha babaw sin dunya sambil pa adlaw kiyamat. Bukun in meaning sin hisiyu in makaingat sa napapanjari kaniya, iban sumujud sa Allah, dihilan mataud sin, di'. Bukun yan in kasannyangan tuwan. Allahu Akbar. Pindahun natu' in akal natu'. Bukun kasannyangan sa dunya in mataud sin mu, di'. Gam kumana bi problema mu, mataud in sin mu. Di' kaw makapanaw, wayruun escort. In manga anak mu kailangan escort. Mayta' yadtu, miyumuga kaw sa kidnapun. Makari problema. In kasannyangan, ini bayta' sin Allah, irihil kaymu di ha dunya, kabatukan mu in agama, karidaan niya. Amu in kasannyangan, ha babaw sin dunya. Kabatukan mu in agama, karidaan niya. Kabatukan mu in agama, kimugdan. Ya, yan in meaning sin kasannyangan. Di ha babaw sin dunya itukbal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun sin. Bukun. Pasal in kamatauran sin tau, ignorante, in kasannyangan sa dunya, sin. Allahu Akbar. Bukun yan. Bukun yan, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. U sin lang, Na di' na maproblema si Karun. Si Karun, di' marā sin 10 tahun ikunsi sin alta' niya. Malaingkan napoproblema da man. Kiyaun sin lupa' ha buhi'. Allahu Akbar. Way pa imatu kan hi Karun sa taud sin sa dunya. Di' marā sin 10 tahun ikunsi sin alta' niya. Kunsi lang. Ayaw mu hunaw-hunawa in alta' ka, kunsi lang sin alta', di' marā sin 10 tahun. Si Karun, advisor hi Pir'aun. Pasal duwa in advisor hi Pir'aun. Nakakangi kaniya. Mayaman, iban amu ini pulitika. Advisor niya duwa. In mayaman si Karun. In pulitiku si Haman. Amu ini advisor niya. Pagparakan sa pulitik na si Haman. In tawagun niya. Allahu Akbar. Upama pagparakan sa amu ini maintenance, sa makatantan, si Karun in tawagun niya. Kamayaman. Kaya, hangkan na in manga leader natu', wayruun advice nila, amu ini, maingat sa agama, in kamatauran, naraka leader. Kamatauran na leader, wayruun advice niya, amu ini, bara agama ka in advice niya, mayaman, pulitiku da isab in advice niya, in kamatauran kanila naraka. Naraka manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, yan in parkala' natu' ini. Balikan ku, in purpose, ha lawm sin Qur'an, ini bayta' niya in katan-katan, amu ini power sin Allah, ini pakita' niya in katan power niya, ini suysuy niya sa Qur'an, in kahanda' supaya natu' siya kakilahan. Supaya kakilahan. Mayta' yadtu, in purpose, makakila kaw pa Allah, magad kaw sa daakan niya. Magad kaw sa daakan niya. Kaya, pasal kakilahan mu, wayruun power mu, siya in taga power. Na apabila kakilahan mu siya, balikan ku. Apabila kakilahan mu siya, ampa kaw magad sa daakan niya, makawa' mu na in kasannyangan parasahan sa dunya sambil madtu pa adlaw kiyamat. Ya, yan in kondisyon na. Hangkan na manga tuwan, in manusiya' wayruun lasa sin Allah kaniya, tungka klase. In manusiya' wayruun lasa sin Allah kaniya, wala'. Piyutul sin Allah in rahmat sin Allah kaniya, piyutul. Ika number one, nagmamaasiyat. Magtawbat-tawbatan, malaung niya, pagtawbat laung. Nagsambahayang, nagmamaasiyat, nagkaun sa haram. In yan na manusiya', piyutul sin Allah in ulung niya, rahmat piyutul. Kaya, hangkan na subay amu ini humali kitaniyu manga tuwan na, kamataud in maasiyat. Usaha haram, di' mu pagsambahayang, maasiyat yan. Kaya, apabila kaw makahinang sa maasiyat tuwan, tumtuma in Allah, piyutul niya in ulung niya kaymu, piyutul. Ya. Atunun niyu ba in manga manusiya' magmamaasiyat, tuwan? I-check niyu ba? Mabugat sila sumud pa masjid, mabugat in baran nila. Di'. Hambuuk na yadtu, meaning sin naputul in amu ini rahmat sin Allah kanila. Naputul. Ika number two, maputul in ulung sin Allah kaymu, tuwan. Makapag-agama kaw sa bid'ah. Halian natu'. Panghati ta ini, makuwan kita tuud sa lima waktu. Kada waktu mari kita pa masjid. Malaingkan, way natu' hiyalian in makapag-agama kita sa bid'ah. In meaning sin bid'ah ini, wala' na pag-agama sin Nabi Muhammad. Apabila kaw makapag-agama sa bid'ah, tumtuma niyu, putulun sin Allah in lasa niya kaymu. Unu in dalil natu'? كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hadis. Katan-katan makapag-agama sa wala' kimugdan laung sin Rasulullah, naraka. Kalaungan. Ya, yadtu ikaruwa. Number one, maasiyat. In maasiyat ini, kumaun kaw sa haram, magnegosyo kaw sa haram, putingan, di' ka panganu, in katan yan maasiyat in tawag duun yan. Ika number two, putulun sin Allah rahmat niya kaymu, ulung niya kaymu, makapag-agama kaw sa wala' kimugdan. Naka-lecture ku kaniyu nakapila na, in mag-agama sa wala' kimugdan, mas masahul pa sa nagkaun sa riba. Mas masahul pa sa putingan, mas masahul pa sa magsina, in manusiya', imam, unu-unu na nag-agama, wala' kimugdan. Tumtuman niyu tuud. Ika number 3, aputulun sin Allah in rahmat niya kaymu. Mag-agama kaw sa wayruun pangirab mu. Amu ini tawag duun dalal. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nag-agama sa way pangirab. Allahu Akbar. Na mataud biya' na Bangsamoro. Simud pa masjid, wayruun pangirab niya ha agama. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu manga tuwan, unu in first wajib sa Muslim? Sambahayang? No. Puasa? No. Unu in first wajib? Ma'rifatullah. Ingatun mu in napapanjari kaymu. Knowledge mu na, knowledge. Api pa simud ka pa masjid, tigid dum bitu-bitu. In panghati mu pa agama mu, di' na tabukun sin uli. Di', tumtuma niyu tuud. Di' kabayaan sin Allah, mag-agama sa agama niya, way pangirab niya, di'. Di' kabayaan. Di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan manga tuwan, in tu parkala'. Aputulun sin Allah in ulung niya kaymu, apabila mahinang mu. Maasiyat, bid'ah, way pangirab mu sa agama mu. Di' ka magdungug. Allahu Akbar. Pamaun manga lecture, di' ka magdungug. Allahu Akbar. Way pangirab. Ya. Di' tabukun sin Allah, pag-agama sin way pangirab. Di'. Di', manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Yan in subay amu ini, pikilun sin kada isa katu'niyu. Mari yari kitaniyu sa ayat ini, nakawa' natu' in purpose sin Allah. Mayta' ha Qur'an, nahipu sin pagpakila niya, katu'niyu. Pagpakila niya sa siya tagdapu sa katan. Siya napapanjari sa katan. Mayta' di purpose, supaya mu siya kakilahan. Mayta' yadtu, apabila kakilahan mu siya, balikan ku, makaagad kaw sa daakan niya. Di' na sa amu ini manga sultan natu'. Amu ini manga leader natu', apabila kakilahan natu' in isug niya, iban kakilahan natu' in power niya, katan-katan daakan niya di' natu' sulangun. Pasal kakilahan natu'. Pero mikari natu' kakilahan na maskin unu in kaisug niya, maskin unu hinang di' na, di' natu' rispituhan. Pasal way kitaniyu, way natu' kakilahan siya. Pero kakilahan natu', na, rispituhan natu' tuud siya. Kaya, yadtu manusiya' pa manusiya'. Na biya' da in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali yari kitaniyu sa ayat. Manga tuwan, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. Unu in meaning sin ayat, tuwan? Piyapanjari namu' laung sin Allah in amu ini langit yaun. وجعلنا السماء, langit. Nakawa' natu' in asal sin langit yaun, asu'. Asu' in asal niya. Ya. In Allah piyapanjari niya in lupa', amu ini tubig ananugas. Pasal piyalaga'. Piyalaga' sin Allah, hati niya piyabukal sin Allah in amu ini tubig yan, nagtugas in bukal niya, amu ini asu' pa langit. Amu yadtu hinang sin Allah langit, amu ini asu' yadtu. Ya. وجعلنا السماء سقفا. Hinang namu' laung sin Allah in langit yaun saqf. In meaning sin saqf ini, biya' atup sin lupa'. Atup. Tumtuman niyu, ha. Mayta' yadtu, iyatupan sin Allah, iyatupan kitaniyu sin Allah. Supaya kaw di' datungan sin manga mangi'. Manga mangi'. Kaw bukun na hadja langit yaun, nasunug na kitaniyu katan. Sin pasu sin suga yaun. Allahu Akbar. Hinang sin Allah in langit yaun para dipinsa kaniyu manga manusiya'. Di' kamu kumangi'. Allahu Akbar. Mahfuza. In meaning sin mahfuza yan, ini care sin Allah, piyarihala sin Allah sa di' mahulug. Di' mahulug in langit yaun. Ya sa tabi na dumatung in akhirul zaman, laraku na sin Allah in dunya. Ampa siya mabuslut. Malaingkan laung sin Allah di' pa dumatung in akhirul zaman, di'. Piyarihala ku laung sin Allah sa mahulug atawa mabuslut atawa maunus jadi. Ya. Na mayta' di' mahulug, way hag? Question. Mayta' di' mahulug, way hag? Na laung sin manga ulama sin agama Islam, tajazub. Ini tajazub ini, in amu ini duun sa taas niya, biya' magnet. Hati niya, gisupsup sin duun sa taas yaun in langit yaun, hangkan di' mahulug, matibay. Allahu Akbar. Hati niya, pagbutang, in ikaruwa yadtu, na biya' magnet. Connection sa hambuuk langit, di' mahulug, di'. Amu laung niya tajazub. Allahu Akbar. Hangkan na in kiyapapanjari sin Allah ha langit yaun, tabaqa. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا. Unu in tibaqa ini? Langit first, in ikaruwa langit na isab, mas malaggu' kaniya. Laung niya tibaqa. Hati niya, in langit ini first ka, maskin isud mu madtu pa langit ikaruwa, makasud. In ikatū na isab ha langit, mas malaggu' na isab sa ikaruwa. Amu laung niya tibaqa. Allahu Akbar. Sambil ikaupat, ikalima, malaggu' laung niya tibaqa. Ha, ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tibaqa. Na amuna yan in piyahula sin Allah duun, kapasal di' mabuhi' manusiya' duun, di'. Di' mabuhi' manusiya' duun sa langit. Maski unu pa ka-scientist niya, di'. Di' mabuhi'. Pasal in lupa' ini, amu ini pa sa langit iban lupa', amuna ini piyapanjari sin Allah para sa manusiya'. Pasal mabuhi'. Allahu Akbar. Amuna ini hinang sin Allah, awn oxygen, awn hangin, para sa manusiya'. Kadtu kaw sa langit, matay kaw. Hangkan amu ini siyu madtu pa langit, billion-billion in amu ini kagamitan na isud sa baran niya. Billion-billion in halga' niya. Oxygen, unu duun. Pasal di' tumup sa baran niya in situation duun, di'. Di'. Allahu Akbar. Na in kita niyu di ha lupa' ini, wala' ini pagsulug natu', manga luweru-luweru kagamitan natu'. Ubus masannyang in, pasal piyapanjari sin Allah, para kaymu in, amu ini, dunya, lupa' ini, pa sa langit, paghulaan sin manusiya'. Malaingkan in sikritu niya tuwan. In hangin yan na para katu'taniyu, wala' nakaabut sa langit, wala'. Pila ka metro, pila ka metro lang ha langit yan. In taas niya, in hangin yaun na para katu'taniyu. Paglapas mu duun, way na hangin. Way na hangin, Allahu Akbar. Ha? Malaingkan laung sin Allah, way kamu nakahati sa amu ini hangin yan na hinang ku para kaniyu. Amuna yan in maminsana kaniyu. Amuna in maminsana kaniyu laung sin Allah apabila dumugal na aku. Katistingan na. وأما عاد فأرسلوا بريح صرصر عاتية. Hangin. In kawm Ad laung sin Allah, piyatay ku sila katan sa pamalabay sin hangin. Imirin sin hangin laung sin Allah, pamatay. Wayruun amu ini ulung niya hangin. Apabila in hangin ka di' makarasa ulan, in yan hangin, ready na kaw. Kamaminsana hangin yan. Ugaid apabila in hangin ka dumungan ulan, ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in sikritu niya. Apabila in hangin ka hangin hadja, biya' na itapu sa Los Angeles, California. Hangin lang. Way ulan. In itapu sa kalayu', gam kimusug. Allahu Akbar. Way ulan hangin, pagkusug hangin. Na di hangkaray da naubus in bay sin manga mayaman, manga artista. Allahu Akbar. Ya, pasal ini na area, sa duun sa Facebook yan, nag-claim sila sa di' sila magkahagad sa awn Allah. Di'. Di' sila magkahagad sa awn Allah. Di'. Ini pakinam sin Allah kanila. Biya' da isab manga tau ni Ad. من أشد منا قوة. Pinakamayaman ha manga kawm, kawm Ad, pinakamasud, makutug. Ubus nakabayta' sila, hisiyu pa in umatu kātu'niyu? من أشد منا قوة. Hisiyu pa laung sin amu ini kawm Ad umatu kātu'niyu? Ha biya' ini kutug. Biya' ini kamayaman. Laung sin Allah. ألم تروا أن الله خلقهم. Way sila nakapikil laung sin Allah, in napapanjari kanila Allah. هو أشد منهم قوة. Amu yadtu in mas makusug kanila, amu in napapanjari kanila. Allahu Akbar. Kita' niyu biya' na nahitabu sa Amerika yaun. In Amerika, biya' da isab namayta' sila sa intilu dunya, من أشد منا قوة. Hisiyu pa in umatu kāmu'? Yari na in kahatikan sin katan-katan power. Hisiyu pa? Biya' di' kahantang ha bichara sin lihuk nila. Maski way nagbichara sa simud, balik ka lihuk nila. من أشد منا قوة. Hisiyu pa laung niya in umatu kātu'niyu? Hisiyu pa duun in country umatu kāmu'? Allahu Akbar. Siyambungan sila sin Allah. Aku laung sin Allah in umatu kaniyu. Na, piyarahan sa kalayu'. Allahu Akbar. Nagtabang na in helicopter, plane, amu ini bumbero, wala', gam kimusug. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, hisiyu in makusug? Hisiyu in makusug, laung sin Allah Ta'ala. Kaya, hangkan manga tuwan, na subay mamikil kitaniyu apabila in manusiya' kadi sumujud pa Allah, pamikil kaw. Awn da power mu atawa wala'? Bang ikaw wala', na sujud kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun mahinang natu' ha power sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, subay sumujud kitaniyu, pasal supaya kitaniyu kaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' niya paratungun kātu'niyu manga biyaan, manga situation. Ya, unu in nahitabu sin Amerika, yaun kanila in power, unu nagamit nila in power nila? Unu, matimbak nila in kalayu' yaun. Allahu Akbar. Biya' kahantang na biya' lima nila, wala'. Biya' iyukut, wala', wala' hiba, wala' action. In manga nag-declare, siyu kaniyu maisug manga country. Allahu Akbar. Bali, in iyatu sin Allah kanila kalayu' lang. Kalayu'. Allahu Akbar. Wala' nila pagyanapan tubig. Wala' pa. Allahu Akbar. Kalayu', diyara sin hangin, awn ulan. Amuna yan in, amu ini nagdara ha laknat sin Allah. Basta humangin makusug, way ulan, laknat sin Allah yan. Ready kamu. Ready. Ugaid mika hangin ka magdara ha ulan, ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan na, in parkala' niya. Hangkan na in Nabi Muhammad, apabila makananam sa hangin na makusug, mamula in bayhu'. Mamula in bayhu' niya. Pasal kaingatan niya amuna ini, ini panglarak sin Allah manga nauna tau. Mamula in bayhu' niya sa buka niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal kaingatan niya in yan, apabila maminsana, wayruun makatabang, wala'. Ya, nari unu in nahitabu sa manga mayaman yaun. 150 milyar a dollar inaubus. Amu in nagkangi' 150 milyar. Bukun na yan billion ka milyar dollar. Allahu Akbar. Ya. Yan ini pakita sin Allah, hangkan na kailangan tuud sa Muslim, mu'min, mangatud. Mangatud sa kahitabu sa dunya. Allahu Akbar. قل سيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة المكذبين، عاقبة الظالمين. Pangatud kamu laung sin Allah sa unu in hinang ku sa manga tau, manga simubra. Simubra in amu ini kaisug, simubra in kaabbu. Aturan niyu laung sin Allah, unu in manga piyaghinang ku kanila laung sin Allah. Supaya mahinang niyu, ibarata laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nakawa' natu'. وجعلنا السماء سقفا محفوظا. Pag-ubus sin Allah huminang sa lupa', paghinang sa tubig, manga magtubu, dagat, bud, katan yan, ayat sin Allah. Hinang niya na isab in langit, in kapital sin langit, asu'. Asu. Amu yan dihinang niya pitu langit. Asu in asal. Mayta' yadtu laung sin Allah hinang ku sa kita' niyu wayruun hang. Di' mahulug. Hangkan na namayta' siya sa Suratul Zariyat, والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. Sabunnal-bunnal laung sin Allah in langit yan piyapanjari namu' بأيد. Ini sin بأيد ini, tibay na tibay. Maskin unu in hinangun mu kaniya di' mabuslu, di' majagjag. Amu laung niya بأيد. Tibay na tibay laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' maunu. Allahu Akbar. Timbakun mu sa unu ku, di' abutan sin tibay, di'. Mayta' yadtu laung sin Allah hinang ku tibay na tibay. Protection kaniyu manga manusiya'. Allahu Akbar. Supaya awn manga mangi' arumatung dayn sa langit, na langit in sumalu. Sumalu, langit in sumalu. Allahu Akbar. In katarangan niya, suga na yan. Wala' hinang sin Allah langit yan, mag-agpang sa pasud sin suga, masunug kitaniyu katan. Masunug kitaniyu katan, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ya, hinang sin Allah langit, supaya laung niya in, amu ini, pasud sin suga rumatung kaniyu, masarap. Tani ba, laung niya mag-charging kitaniyu kaw mapasuga. Vitamin pa tuud. Nga bukun langit yan, di' kaw makausug yan, masunug kaw. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin manga ulama, apabila in langit iban lupa' ka, isud madtu pa suga, 1 second lang. Unu ba ini? Mahinang abu. 1 second. Ayaw na 1 minute. 1 second lang, isud mu madtu in langit iban lupa' sa suga. 1 second, mahinang abu. Allahu Akbar. Mahinang abu. Allahu Akbar. Ha? Yan in kudrat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na laung sin Allah. In langit ya laung sin Allah, decoration ku. Decoration ku sa manga bituun, manga bulan, manga unu run. Sa kada isa awn highway niya. Kita' niyu ka-critical niya. Kada hambuuk ka bituun, awn highway labayan niya. Hangkan na di' sila makapagdugtul, di'. In suga dugaing in highway niya, in bituun dugaing in highway niya, in kaginisan jibi, awn manga dugaing in manga highway niya. Di' sila magdugtul, di'. Di'. Na bukun piyarihalan sin Allah. Awn na run magdugtul. Allahu Akbar. Hangkan na in manga maytabu', apabila magbak in suga iban bulan, katabunan in suga, di' gumuwa'. Yan laung sin Allah, ipakita' sin Allah in kaya niya. Tabunan in suga. In hinangun natu', mamaygu' kitaniyu ka magsambahayang kitaniyu sa unu, kusup. In tawag duun kusup. Allahu Akbar. Bukun amu ini, may i-picture ku niya. Di', di'. Makabuka yaun, power sin Allah yaun. Allahu Akbar. Ini pakita' sin Allah power niya. Unu in hinang yaun sin Muslim, mu'min, sumujud. Sumujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Insya Allah, bicharahun natu' in amu ini, unu in dagbus sin pagsambahayang sa kusup. Karugaing in kusup, bukun biya' pagsambahayang sa waktu di'. Awn manga sipat niya, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ya. Malaingkan laung sin Allah, maskin unu in taud sin ipakita' ku sa manga tau di' magkahagad. Manga tau di' magkahagad, Christian, Yahudi, maskin unu in banu siya ipakita' ku, power ku laung sin Allah. وهم عن آياتها معرضون. Di' nila ra mapansin laung sin Allah, di'. Di' maabut sin akal nila. Atura di' manga Christian. Apabila awn dumatung duun sa manga langit, sa manga situation, unu in meaning niya? Laung niya, weather. Nag-amal laung niya, weather. Allahu Akbar. Kimusug in ulan, narain manga kotse, manga bay. Laung niya, di' mugali weather. Na, nakapakay in akal. Allahu Akbar. Hangkan na in definition sin Allah sa Yahudi iban Christian, وهم لا يعقلون. Way manga akal laung sin Allah Subhanahu, way manga akal. Qur'an ini na mayta'. In Christian iban Yahudi, maskin unu in degree nila laung sin Allah, maskin unu in taas sin pang-iskul nila, way akal laung sin Allah. Mayta' yadtu, maskin unu in pagpakita' kanila sa partanda na awn Allah. Jadi, di' sila magkaagad. In bayta' niya dugaing. Dugaing in bayta' nila. Allahu Akbar. Ha? Na hangkan na dakula' ni'mat sin Allah kātu'niyu, in manga tiyu'-tiyu' makita' na turun sa langit yan na problema, atawa mayta' makapikil kitaniyu sa La ilaha illallah. Makapamung kitaniyu sa wayruun parkala' makapanjari, mapapanjari sa biya' tabi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Amu yan in kabidaan natu'. In kitaniyu, makakita' niyu, kitaniyu duun sa langit sa manga dugaing, makapamung kita magtuy sa la ilaha illallah. In meaning niya yan, programa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Christian di', weather. Hangkan na laung way akal. Maski unu pa in degree nila, attorney, unu duun, way akal niya laung sin Allah. Mismu Qur'an na mayta', وهم لا يعقلون. Way manga akal laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basta maskin unu in pagkita' sin Allah, di' nila maabut sin akal, di'. Yaun na in malunud in manga kotse nila, manga bay nila, di' nila maabut. Tagdapu sa tubig yaun. Allahu Akbar. Ha? Katan-katan in pagkita' sin Allah, di' maabut sin akal nila. Hangkan na laung sin Allah, لا يعقل, way manga akal niya laung sin Allah. Ya, hangkan na dakula' pagsukulan pa Allah, maskin kamatauran kātu'niyu way degree, malaingkan in akal natu' makahati. Bukun biya' manga manusiya', harung niya, naka-degree, 10 degree niya, lima degree niya, malaingkan di' makahati. Di' makahati. Allahu Akbar. Ha? Yan in laung sin Allah, وهم عن آياتها معرضون. Maskin unu pa laung sin Allah, ginis-ginisan na ipakita' ku sa manga tau yan. Di' magkaagad sa agama Islam, di' magkaagad pa Allah. Maskin unu pa ipakita' ku kanila laung sin Allah, di' makahati. Di' makahati laung sin Allah. معرضون. Di' sila umingat laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, nakita' niyu na, in aturan niyu na kamataud, kita' niyu nagkapit-bahi, kita' niyu sa di' bukun manga Muslim, aturan niyu style nila. Aturan niyu laku tabiat niya. Manga kataw-taymanghuran. Di' nila maabut sin akal, manga kataw-taymanghuran. Ha? Aturan niyu ba, practical? Itim Nazareno. Yaun da hinang sa Quiapo. Ha? Sila ra in nagbaktul, naghinang, naghinang. Paglubak ini, piyagparakat nila, piyagsung nila. Awn sunog, oh, diya nila in amu ini manga barahala. Laung niya, amu na ini nagligtas kamu. Oh, nakamtu, amu ini nagligtas kaymu, ikaw in nagligtas kaniya. Allahu Akbar. Oh, pagsumun niya. Mayta' yadtu? Amu na ini nagligtas kamu. Na, nakapakay niya akal mu, ikaw in nagligtas kaniya. Allahu Akbar. Kita' niyu manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, ha. Hangkan unu yadtu laung sin Allah, لا يعقلون, way manga akal laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamungun nila, iniligtas sila sin Ginoo nila, ubus sila in nagda. Allahu Akbar. Nakapakay ini in akal. Allahu Akbar. Yan, manga katan, hangkan na dakula' pagsukul kātu'niyu, in yari kitaniyu ha agama karidaan sin Allah. Agama in katan-katan nag-agama kaniya, barakal. Katan nag-agama kaniya, miyagad sa aturan niya, barakal. Kaya kamataud da isab in Muslim nag-agama sa agama Islam, sa katulibagbag pa sa Christian. Allahu Akbar. Way akal nila, in Muslim nag-agama sa agama Islam, saka way akal niya na isab. Mayta' yadtu? Laung niya, sarang ini maglapal sa la ilaha illallah. Maski di' na magsambahayang. Na. Allahu Akbar. Sarang na laung niya in manaraka, maski di' na magsambahayang. Nakapakay ini akal mu yan. Allahu Akbar. In tawag duun tuwan, munapik. Kaingatan in munapik tuwan, mas masahul pa sa Christian. Tuman-tuman yadtu. In munapik ini Muslim. Wayruun munapik sa Christian, wala'. Kaya, In munapik, duun kabakan niya Muslim. Sa' laung sin Allah, mas masahul in Muslim yadtu munapik, di' siya kapir. Unu in dalil natu' Qur'an, إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. In manga munapik laung sin Allah, apabila matay sila duun, sa' di' sila makapagtawbat, in kabutangan nila duun pa sa kababaan sin manga Kristiyan. Duun pa sa kababaan. Allahu Akbar. In katan-katan lubi sin Kristiyan na sila in magkunu ba ini, magtumabuk. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Na in manga munapik ini, manga tuwan, magsambahayang, maglima waktu. Allahu Akbar. Yan in parkala' niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, ha? Biya' diin in klasihan sin munapik, tuwan. Pasal awn munapik, mabatal di' ka-Islam mu. Awn na isab kamunapik, di' pa mabatal di' ka-Islam mu. In kamunapik di' makabatal sa ka-Islam, putingan. Munapik yan, bareka di', way, di' pa mabatal di' ka-Islam niya. Pangandulan, di' kapangandulan. Di' pa mabatal di' ka-Islam, Muslim pa yan, malayngkan munapik ka Muslim. Unu in munapik, way na ka-Islam niya, maskin magsambahayang pa. Unu? Magduwa-ruwa sa pahala sin sambahayang. Magduwa-ruwa sa awn ba surga' atawa awn naraka'. Magduwa-ruwa. Allahu Akbar. Unu ba pagsambahayang ini, bunnal da bichara sin manga ustad, awn makasurga' kita. Hati niya, alanganin siya. Ay, munapik kaw, nabatal di' ka-Islam mu. Nabatal di' ka-Islam mu, tuwan. Allahu Akbar. In Qur'an yan, biya' kulang. Munapik. Nabatal di' ka-Islam niya. Ya. Yan na. In Qur'an, gikan mu, ibutang mu sa malumi, mabatal di' ka-Islam. Kamunapik ka, makabatal sa ka-Islam. Manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In matindi, pasal mataud in kugdanan, apabila ipangatud mu sa Islam, way push. Mayta' laung niya, mapaiskul aku sa manga anak ku sa Islam yan, way ra push niya, way ra makawa duun. Allahu Akbar. Di' makabi sa kotse, di' makabi ha bay. Allahu Akbar. Mayta' laung niya, isud ku in anak ku duun sa pangdihilan lang. Amu yadtu in munapik, nakaguwa sa Islam, maskin magsambahayang pa, magpuasa pa. Tumtuma niyu tuud. Maskin maglima waktu pa, apabila in akida niya, di' makadihil parasahan in agama Islam, di'. Mayta' laung niya, paiskulun ku in anak ku duun, way ra makarihi, di' ra, way ra makawa duun. Allahu Akbar. In yan, munapik, nakaguwa sa Islam. Unu in kaputingan lang, di' kapangandulan, munapik, ayaw pa ha lawm sin Islam. Tumtuma niyu tuud, ha? Mayta' unu na tau ini, di' kakumpitan in bichara niya kaputingan. Munapik siya, malayngkan way pa nakaguwa sa Islam, wala pa. Ha? Piyangandulan mu. O, lagi' piyangandulan. Di' ayaw mu tawaga kapir, di'. Muslim. Yaun pa ha lawm sin likusan sin agama Islam. Malayngkan, munapik na siya. Kaya, tumtuma niyu manga tuwan, ha. Yan in klasihan sin kamunapik, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Igan mu sa power in agama mu, di' makadihil kaymu parasahan sa dunya sambil madtu pa adlaw kiyamat. Ha, di' kaw makabi sa kabayaan mu, mika agama lang in kaingatan mu, in yan munapik, maskin nagsambahayang, nakaguwa sa Islam. Nabatal in ka-Islam niya. Mayta' yadtu, ini-reject niya in agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na mayta' in Allah, amuna yan in duun mu kabatukan in dumayaw ka sa dunya sambil madtu pa adlaw kiyamat. Biya' da isab na mayta' kaw, "Ya Allah, bukun biya' yadtu. Di' aku magkagad sa ini makadihil parasahan." Allahu Akbar. Aturan niyu katindi niya manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan, in kada isa katu'taniyu, na kailangan advice-an niya in pamilya niya, advice-an niya in asawa niya, sa kailangan priority in agama. Bukun in meaning niya in maksud sin bichara natu', di' na kitaniyu mag-iskul sa dugaing. Di'. Amu hadja in request sin agama Islam, ibutang mu sa number one in agama mu. Ibutang mu sa number one in agama mu. Please, number two lang in manga degree yan, number two. Ibutang mu sa number two, number three, tuwan. Ayaw mu ibutang sa number one. Mayta' yadtu, apabila biya' yadtu in kaingatan natu' biya' yadtu in manusiya', apabila matay, in labi marayaw di' luguun, di' putusun, di' isud sa masjid. Mayta' yadtu, biyababa' niya in agama. Wala' niya dihila rispituhan in agama, wala'. Allahu Akbar. Apabila in pamilya kamatay biya' yadtu, way rispitu niya ha agama Islam, please, ayaw niyu daha ha masjid-masjid, ayaw. Mayta' yadtu, ampa niya kailangan in agama, miyatay na. Buhi' pa di' niya kailangan, i-reject niya. Mus mayta' yadtu matay, isuksuk mu mari. Allahu Akbar. Nakapakay in akal sin manusiya'. Na biya' ini in akal sin munapik. Umi kamatay pamilya niya, kaingatan niya, way agama, isuksuk niya pa masjid. Sambahayangan laung niya, papag-agamahun. Unu na katulibag-bagi, ampa niya papag-agamahun, miyatay na. Allahu Akbar. Yan in manga sign sin manga munapik, manga kataw-taymanghuran ku agama. Aturan niyu ba? Aturan. Allahu Akbar. Kaingatan natu' di' magsambahayang in pamilya niya, isuksuk niya mari, amu kamatay. Nagsambahayang man ustad, 15 tahun. Na, unu karupangan Allah, 15 tahun in kiyapagsambahayang niya. Bukun 15 tahun kailangan magsambahayang sa lima waktu. Pasal in manusiya' magsambahayang sa lima waktu, laung sin Rasulullah, saksian lang sin tūng kasulag, surga' na. Surga' na, tulu lang. Ayaw na 10. Apabila matay manusiya', kasaksian sin marayaw in agama niya, tulu. Surga'. Unu in dalil natu'? Awn limabay pa Nabi Muhammad, janaza, mayat. Laung sin manga duun sa tau nakalinya, yan na tau bala ibadat. Di' makuan sa sambahayang. Laung sin Rasul, wajabat. Limabay na isab in hambuuk janaza. Laung sin manga duun sa, manga tau duun sa kid sin Nabi Muhammad, yan na tau dupang, di' magsambahayang. Way agama niya. Laung sin Rasul, wajabat. Na laung sin manga sahaba, mayta' ya Rasul, in magsambahayang, wajabat. In di' magsambahayang, wajabat. Mayta' biya' yadtu ya Rasulullah? Jadi, in magsambahayang yadtu, wajib makasurga'. Pasal, gisaksian niyu. In way nagsambahayang yadtu, wajib makanaraka. Pasal gisaksian niyu. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasulullah, tulu lang in magsaksi kaymu apabila matay kaw, tulu lang, marayaw ibadat niya, surga' na kaw. Amuna yan in purpose sa pagjamaa natu'. Allahu Akbar. Makita', makapagkita'-kita' kitaniyu ha lawm masjid. Apabila abutan ka sin kamatay, na bukun na jatu in magsaksi kaymu. Bukun na jatu. Allahu Akbar. Marayaw atu. Allahu Akbar. Na mikari ka gumuwa' sa masjid. Laung sin pamilya niya tulibagbag. Ustad nagsambahayang ha bay. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nagsambahayang man ustad ha bay, yadtu ha bay ha bilik. Na laung niya, isambung natu'. Aruun mu na sambahayangi sa bilik. Pasal mu di' kabayaan niya bilik. Kaw ka lang sa manga imam duun na manga sindikato, sambahayangi sa bay. Pasal in kabayaan niya bay, aruun na siya sambahayang, ayaw da mari pa masjid. Yadtu lang in situation, Allahu Akbar. In katan-katan di' mabaya' magjamaa sa way ujur. Apabila matay, maskin maglima waktu pa. Duun na sambahayangan sa bay niya. Pasal mu di' kabayaan niya, bay. Aruun na sambahayang. Ayaw da pa masjid. Pasal di' mabaya'. Ubus, ampa matay mari pa masjid. Allahu Akbar. Yan in ka-shortcut sin bichara natu' manga kataw-taymanghuran. Wayruun amu ini biya' manga masibit malawm, wala'. Ha? In di' magsambahayang sa jamaa. Di' natu' sambahayangan. May ustad nagsambahayang sa masjid. May duun na sambahayangan sa, nagsambahayang sa bilik. Na duun na sambahayang sa bilikan, bilik. Pasal amu di' kabayaan niya, duun na bilik, na bilik na lang. Allahu Akbar. Irihil kaniya in kabayaan niya. Turan niyu manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, ah. Kaya, in katutan ini, amu ini practical manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Supaya kitaniyu, amu ini di' malingug. Ha? Kapama ipilit niyu mari pa masjid di' magsambahayang, na masibit na parkala' manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Masibit hangkan na, kailangan tuud sa pamilya, daakun niya in pamilya niya magsambahayang. Way da isab ujur niya, yaun da ha bay. Pagkatingku sa jamaa, Allahu Akbar, pagsambahayang kaw. Ha? Pasal amu yan in purpose manga tuwan, tulu lang in sumaksi surga'. Iban ganahan kitaniyu magsambahayang kaniyu, mikadaw pa masjid, ganahan. Marayaw hipagduwaa natu' pa sila. Kaingatan natu' ibadat. Na mika, ampa natu' kita'. Miyatay na siya. Maski nagsambahayang kitaniyu napilitan. May rispitu. Rispitu. Allahu Akbar. Ha? Na kaingatan niyu, apabila di' magsambahayang, unu in duwaa, apabila aku in mag-imam? Ya Allah, apabila way nagsambahayang in tau ini, na napanaraka. Wayruun, in duwaa mu sa makasurga' di' magsambahayang. Allahu Akbar. Biya' diin duwaa niya manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Mayta' yadtu, ya Allah, di' mabaya' magsambahayang jamaa. Yadtu in shortcut niya manga. Hangkan na, apabila awn dahun niyu mari ka magipit, in imam atawa magipit aku, sambahayangan namu', malaingkan duwaa. Di'. Masipit in duwaa mu pa Allah, wayruun ibadat niya. Masipit. Ya. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Di' pwede in manga magtindug, manga tindug niya, 5 tahun ustad nagsambahayang da man. Nagsambahayang siya, amu na ba ini Idul Adha, Idul Fitr. Na. Nakapakay ini karupang niya in 1 tahun makaminsan magsambahayang. Allahu Akbar. Ha? Kawan natu', in Qur'an nahipu sin explanation sin Allah sa amu ini, ini pakita niya in kaniya in power. Siya in nagkukontrol sa katan-katan. Ha? Apabila bunnal na nakahati kaw sa siya in nagkukontrol, na ipakita mu kaniya, imagad kaw sa daakan niya, sumugud. Apabila makita niya kaymu sumujud kaw sa uliyan sin panghati mu kaniya, ampa kaniya dihilan parasahan sa dunya sambil madtu pa adlaw qiyamah. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.